BIOS o phai tongkhe chwng haino hai notification nailaijaknai Tripura University under ni Degree College o jara pori tongnai rok borokni exam postpone khai rijak kha, 27 tarik 1 mas 2022 o notification kok kha. Office of the Controller of Examination, Surjomon Nagar, 799022. BIOS o Degree College ni examination including practical examination for TDP, TDP Honours, B Music examination 2021, held in 2022 o wngna tongmani, Tripura University under hoite postpone khaijak kha, borok notice yasa porjonto no borokno exam swbaijagwi tongnai, hwnkhe oro sajak, Professor Chinmoy Rai, borokni signature rijak, obo original notification, Tripura University website under ni. Hwnkhe borok notification yasa porjonto no norokni porikha tai wngliya, norokni obo swbaijagwi tongsinai tai borok notification rwkhe se norokni exam saimansinai. Hwnkhe aswkno jotono hambai.